Ebi byona byaba aha kanisa ya Daystar Cathedral aha omu rurembo rwa Mbarara erikwebemberwa Bishop Nathan Ibrahim owagira ngu aba abaatahisa eriizooba nibo baatandikireho omusingi gwa Mungu Mwema omuri Uganda. N'ente zoona ziba ziine engundu. Mbwenu omu musingi gwaitu gwa Bamungu Mwema tugirayo abagurusi abaatubandize omu myaka gya nkaaga. Hati tiimwe muteeka ngu egi n'ediini y'ekishobobo, n'ediini y'obuboneka hanu nituka omu katare. Apana! Twine abagurusi abaatandikire engiri nibo twine aha, baija kuheereza abantu obujurizi omu Daystar Cathedral nikwo ba pasita abato abarikwimuka bamanye ngu baine eky'okureeberaho, baine ahu baarugire, baine ababazaire, baine abarikwebembera, baine abarikubahabura. Abimeleki yaagarurayo Saara, yaamugarura Aburahamu. One was to go to heaven. Okuza omu iguru. Second was to be filled with the Holy Spirit. Okwizura Omwoyo Gurikwera. Third was to reconcile and to love our brothers. Okukundana n'ab'eishe-emwe tukagarukana. And that's what we used to do. Nibyo twabaire tukora. Bishop Nathan Ibrahim nagira ngu nk'abeebembezi b'ediini baine kwongera kumanya ahu ediini yaatandikire nari bwete oburugo.